nyari kedel udah ada, cuma biasanya katanya pakai ini, ya itu saya nggak tuh beli di Handroom tuh. Ah, Sentrum. Saya beli di Sentrum nggak dong? Ah, nggak jadi. Aman saya jadi. Iya. Proses flashing guys. Nah ini flashing yang betul nih kayak gini nih. Nah itu oli semua yang keluar. Proses flashing yang benar, yang baik dan benar. Udah begini oli pasti keluar. Nggak mungkin oli itu nggak keluar, tetap keluar pasti.